Ndi nkakhumbi. Tili munotu ndi nkakhumbi komwe kadzala ndi mikoko yogona chifukwa cha iwe, ndiye usati chitsaka nomwe muno ayi, poti zogwa nkumina zatambalala munozi sizinadze kudzakamba nawe malido muno koma kudzakuphatika nayo miyambo yokwiririka ndi mnyontho wa ana achibwana wopondereza cha makolo chikhalidwe. Ndiye yasamulitsa mapirikaniro ako kuti zonse zomwe zitalavulidwe muno zilowe mkuyangata wako ubongo okhathamira ndi dzipwembwenere. Wateremu wakula mphwanga, ulemu kwa akulu ndiye wofunikira. Ukatumidwa ndi akulu usamakane kapena kukulukula, pajatu amati kukana salu ya akulu nkuviyika. Kumatchola ako mawondo ukamalandira kapena kupereka moni kwa akulu. Khalidwe ndi chuma mphwanga, usamayiwale. Usamayankhule motafula kwa akulu chonde, ulemu kupatsana nawonso anzako dziwalemekeza. Mwezi ukakhala pa thupi lako kumaona zinthu zachilendo, usamatutumuke ndi zimenezi ayi, kumeneko ndiye kukulako. Masiku amenewa akakwana tenga thethe zako uvale mwadongosolo ndi mosamalitsa. Pewa kukhala ndi mnyamata wina aliyense masiku amenewa akayandikira, chifukwa masiku amenewatu ndi ovuta kwambiri ndipo nchidule kugwintha zinthu zomwe zisanatafunike. Ndiye basoko usamazungulire kumbuyo kwa akuluakulu, usamakazinge chimanga chobubuta maka ukakhala m'masiku amenewa. Mvetsera, thupi lako silogulitsa kuti udziliveka mosinira ayi, kotero kumbukira kuvala modzilemekeza nthawi zonse kulikonse komwe upite ndi paliponse pomwe uli. Chitenje chikhale lako bwezi pathupi, chovala cha mdula manja ayi, kukhwapatu ndi mbali imodzi ya malo obisika udziwe. Ndiye chonde usamalipeputse thupi lako mkavalidwe. Mawere ati njowo pa chifuwa chakowa asakhaletu nyambo yokolera ndalama za anyamata achibwana ayi, ayi zimenezo ayi. Ukatero tsogolo lako lidzakhala la mdima. Amuna atu ndi dzinkhani la maluma, ndiye samala. Koma ukadzapeza wako wakumkeka wa msinkhu wako, usadzalole kukhala naye malo amodzi olo zinthu zitafika povuta bwanji kufikira tadzaonekera kwa ako makolo. Koma usayiwale kuti ntchentche yopupuluma idaphinjidwa ndi zoyipa, kotero fatsa kunjaku kudaopsa mphwanga. Ngati ungagwiritsitse zonse takutsanulira munozi, ndithu udzatchulidwa mwana wabwino komanso mkanda woyera udzavala. Zonse tabwebwerera munozi tutachita mongoyepula potengera ndi msinkhu wako, koma zambiri tidzakuwululira bwinobwino pa chinamwali chako chachikulu. Zamuno zisakabwebweruke kunja olo macheza atafika pokoma bwanji, pakuti tili muno ndi nkakhumbi.